Ako lang yung gabligay, pag-aduwa na ako, pag-aduwa, ganun na ako. Sa kauwan, pag-aduwa na kauwan. Thank you.
Tiwas dua gini lah. Cukup ketiwa sih. Ahad lagi dua. Bandar. Bisa lagi ni. Bisa. Tapi tu yuk ketiwa sih. Di tiwas bang bandar. Bandar ni samur. Atau anda ni. Sila kan. Menua. Lipai kan. Lipai. Ito, kung may duwan. Hindi mo na alam eh. Thank you.
Nabakat. Bote lang taas yun. Dari tu ang dulu husol ni leh. Tapi main ni tu masjid. Kami kata ni anak dulu ba. Anak ni tu ba. Arbu tak arbu. Tapi soal ni dulu. Saya MVP gitu tu unik. Saya sakai ni tu lima tu di sini ba. Pasiot pasiot. Sakai ni saya ni. Dulu batu ba. Arbu lambai ba. Salah boy, nak ada tak ada. Tunggu sini. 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 Tunggu sini.